kabar semuanya? Gimana kabar kalian? Di video kali ini aku mau rebus untuk sakit tenggorokan. Dan ini bahan-bahannya ada tebu, ada wortel, ini water chestnut. Kalau di Indonesia namanya purun tikus. Dan ini akar alang-alang. Kita potong-potong dulu ya. Sambil nunggu kita potong-potong bahannya, kita rebus airnya dulu ya. Nah, airnya sudah mendidih. Kita masukkan semua bahannya. Ini ada akar alang-alang, wortel sama chestnut yang udah dipotong. Terus ini tebunya. Tebunya. Terus kita tutup. Kita rebus 1 jam ya. Oke, 1 jam. Nah, udah selesai 1 jam. Terus kita lihat airnya sudah surut. Wah. Ini tuh rebusan air tebu ini bagus untuk sakit tenggorokan atau batuk-batuk ya. Oke, sudah 1 jam. Kita tutup. Kita matikan apinya. Terus kita tutup 1 jam. Jangan dibuka tutupnya. Terus setelah 1 jam udah siap diminum. Oke, terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Semoga video ini bermanfaat ya. Bye-bye.